N lafita ka diyaamoo domandiŋ ne samba n na mansakundaa kaŋ puru i ye moolu maakoyi melu ye a loŋ ko i be diaspora kono. N na brothers-olu, ali a make sure ko n na president baa, a ye ɲiŋ kumakaŋo moyi, aniŋ Minister of Local Government and Lands ye ɲiŋ kumakaŋo moyi, because a important-ta baake le. N lafita diyaamu la meŋ na, wo le mu housing issue ti Gambia bankoo kaŋ. Mansakundaa ɲanta try la le i ye i daa dundi housing issue ɲiŋ to, i be a je la ko Gambia fondinkewolu melu be tubaabuduu kono, i si ke moolu ti mulu ye a loŋ ko i si fansuŋ koridaa looriŋolu soto noo Gambia bankoo kaŋ. Let's assume ko ite be tubaabuduu le kono, i dunta i ye i ɲaatiliŋ bulloo la. Ali ŋa a jiibee moo jolu le be Spain, Italy, banku koteŋolu kaŋ melu ye a loŋ ko ka standard buŋ loo suwo kono, it will take you 5 years, janniŋ i be buŋ ɲiŋ taa la, i be a complete la. Ite la dookuwo mu muŋ ne ti tubaabuduu kono, i ka jolu le earn, niŋ a tara ko i be dookuwo la, dookuwo meŋ ye a loŋ ko a seneyaata? And this is very important puru ŋa a loŋ. So, niŋ i ko i ye buŋ loo Gambia bankoo kaŋ, kari luulu doroŋ, warante kari saba doroŋ, i ye buŋ loo i ye a baŋ. Definitely, wo be ke la buŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a be ke la saali niŋ kabinee le ti, warante a be ke la dabu rumaŋ paaloo dammaŋ ne ti. Bari mansakundaa si idea-lu naati noo le ka housing, you know, housing estate naati noo bankoo ɲiŋ kaŋ ne, i niŋ tubaabuduu maalaŋolu ye kacaa, ka a je ko niŋ i be dookuwo la tubaabuduu kono doroŋ, mansakundaa, i si buŋ loo noo ite maarii faŋo la family koridaa kono le, i niŋ i ye kacaa, i be installment-o, i be jolu le joo la, wo koolaa kari wo kari i ye naa domandiŋ joo, ka a domandiŋ domandiŋ joo fo i ye a baŋ. Ok, hani kombo kono mansakundaalu si wo ke noo le, niŋ maalaŋolu ye kacaa, ka a je ko, ok, land le be n buloo kono, n lafita koridaa loo la jee to. Bari wo koridaa ɲiŋ n te a loo noo la, you know, a be 5 years ke la le janniŋ n be a baŋ na. Mansakundaa si koridaa ɲiŋ loo le within 5 months or 7 months a ye a baŋ, a ye caaboo taa, a ye a dii wo maarii la, a ye installment-o ɲiŋ joo jee to, kari wo kari a ye naa domandiŋ joo. Because muŋ ne be jee to, niŋ i be tubaabuduu kono i ko i ye buŋ loo Gambia bankoo kaŋ, n na brother, it will take you many years. Anduŋ i ka kodoo meŋ bee soto rek, you know, wo bee taa la sanji jamaa le la janniŋ i ka buŋ loo. Melu ye a loŋ ko i be bulloo la, they know what I mean, i be dookuwo la, itelu ye a loŋ ne. It will take you how many years janniŋ i be buŋ taa la, i be a complete la, surtout niŋ a tara a keta standard buŋ ti. Let's imagine ko moo meŋ ye a loŋ ko a be Italy kono, a be dookuwo la. Now, wo ko a ye buŋ saŋ Gambia bankoo kaŋ, meŋ keta bungalow ti, warante a keta buŋ wo buŋ ti Gambia bankoo kaŋ. A be wo taa la sanji jolu le la puru a ye wo loo, because ŋa a loŋ ne ko ka buŋ taa ka a saŋ Gambia bankoo kaŋ, at least a fuuta ɲaa wo ɲaandiŋ i be $3 million dollars-o joo la le. Then ɲiŋ $3 million dollars-o, ali ŋa a jiibee wo mu jolu le ti euro ɲiŋ? Maybe wo taata le a siyaata 30,000 euro ɲiŋ ti. Then ɲiŋ 30,000 euro, ite be Italy kono, ite be sanji jolu le ke la dookuwo la, janniŋ i be ɲiŋ 30,000 bee taa la ka a gaada ɲoo kaŋ ka a landi, wo koolaa i naata i fansuŋ buŋ saŋ jee to. And this is very important puru moolu ye a loŋ. Okay, so mansakundaa si a loo noo le, a ye buŋ loo moolu ye, a niŋ maalaŋolu ye kacaa, maalaŋolu ye buŋ ɲiŋ taa. Okay? Warante niŋ maalaŋo lafita buŋ loo la doroŋ, meŋ ye a loŋ ko a buloo maŋ a koo beŋ, mansakundaa ye duŋ jee to, a ye buŋ ɲiŋ loo, moolu ye karaa joo installment-o la domandiŋ domandiŋ. Because muŋ ne mu, niŋ ite maarii i ko i ye buŋ loo, it will take you many years janniŋ i ye buŋ ɲiŋ complete, anduŋ niŋ hakkiloo be bulloo kaŋ fanaŋ, then therefore i te investment-o ke noo la i la kodoo la. Ŋa a loŋ ne ko bulloo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a koleyaata baake. Moo jolu le ye i la buŋ start ka a loo Gambia bankoo kaŋ, hani saayiŋ sanji joli, i la buŋ ɲiŋ a maŋ baŋ loo la? So mansakundaa si ɲiŋ project-o naati naŋ ne, i niŋ maalaŋolu ye kacaa ka a je ko, ok, ɲiŋ housing project mansakundaa be meŋ naati la, maalaŋolu melu ye a loŋ ko i be dookuwo la tubaabuduu kono, surtout, you know, lifetime contract-o be melu bulu, mansakundaa ye i la buŋ loo fat fat, you know, i ye caaboo dii i la, i la dimbaalu ye sawuŋ jee to, i ye installment-o joo jee to, kari wo kari i si naa domandiŋ doo joo. In fact, a te hani daŋ na maalaŋolu faŋo damma, hani melu ye a loŋ ko i be Gambia, i be dookuwo la jee to, wolu, you know, i be a jiibee la doroŋ, i siyo be sanji jolu le, dookuwo ɲiŋ start sanji jolu le, janniŋ i la retirement waatoo teema, then therefore i be buŋ ɲiŋ complete la le. So niŋ mansakundaa maŋ a daa duŋ Gambia la buŋ kuwo to doroŋ, then it's going to be very difficult puru buŋ kendoolu moolu ye wolu soto jee to, it's going to be very difficult. Anduŋ, niŋ i maarii ye i ɲaatiliŋ bulloo la doroŋ, kuu jamaa le be jee to i te a ke noo la, because bulloo maŋ easy. Melu be bulloo la teŋ, atelu ye a loŋ ne n ka meŋ fo ali ye. Bulloo maŋ diyaa. Bari mansakundaa niŋ a ye a daa duŋ jee to doroŋ, koridaa wo koridaa, you know, boloŋ kono baŋ, kombo baŋ, you know, niŋ i diŋo be taama dulaa doroŋ, mansakundaa bi taa jee le doroŋ, i ye buŋ loo wo koridaa ɲiŋ kono, i la maalaŋolu melu be taama dulaa, i ye kari mansakundaa joo domandiŋ domandiŋ. That's the only thing meŋ si ke noo ŋa si fuwaareyaa bayi noo. Because bulloo niŋ a be i kunna doroŋ, most of the time, i buka kuu kundiŋ ne ke noo, you know, niŋ i be tubaabuduu kono jaŋ to. Anduŋ niŋ i ye i ɲaatiliŋ a la doroŋ, i la everything i ka a bee le ke wo le to. Bari bulloo, niŋ buŋ sotota koridaalu kono doroŋ, then therefore ite faŋo la kodoo i ka a malankuŋ noo le, ite faŋo la kodoo i ka a loŋ ne ko, tooɲaa tooɲaa n be n na kodoo n be a ke la mintoo le. Bari niŋ bulloo be i kunto doroŋ, wallahi, a be how many years, a be sanji jamaa le taa la, janniŋ i be i la buŋ loo ɲiŋ complete la. Ɲiŋ is very important. I hope, you know, mansakundaa si feeroo ke ɲiŋ na ka ɲiŋ bula i la kuwolu kono, puru ka maalaŋolu maakoyi, niŋ maalaŋolu ye kacaa, i ye housing, you know, estate kuwolu bula i la kuwolu kono, i ye moolu maakoyi jee to, n si kara buŋ ɲiniŋ, n si kara i joo noo installmentoo la. Hani n na family kordaalu kono, mansakundaa si buŋ loo jee le, you know, ŋa agreementoo sign ka a je ko, you know, every month n si kari feŋ joo noo mansakundaa ma. That's the only thing meŋ ye a loŋ ko n lafita ko la fo la mansakundaa ye. I be a je la ko bunkuwo ɲiŋ a si bo bankoo ɲiŋ kaŋ. Niŋ bunkuwo bota bankoo kaŋ doroŋ, then therefore fondinkewolu i be i la kodoo malankuŋ noo la le, i be a loŋ na le ko i be investmentoo ke la ɲaameŋ. Ala.